Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasoulillah, wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Frer e ser an Islam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kestion nimero 1. E enn long kestion, e so rezime, enn papa pa pe rekonet so prop tifi. Li dir li ena zis garson, li ena zis trwa garson, e zis bann garson la ki ena drwa apel li papa. Li pa finn mem deboute pou marye so tifi. Li pa dakor kan tifi la e so misie vinn kot li. Vinn get, setadir tifi la vinn get so mama. Pourtan, okenn garson pa pran li kont. Se tifi la ek so misie ki get papa la. E mem dan lopital, mem ninport kot sa, se tifi la ki get papa la. Papa la inn fer partaz e li pa'nn donn tifi la nanye. Aster, zann la pa pe dakor ki tifi la al kot so papa, mama. E donk, sa pe vinn enn problem. E tifi la osi, li koumans fatige, li osi, li pa pe kone ki pozision li bizin pran. Alor, donk, ki nou konsey li? Alor, nou, antan ki mizilman, Allah subhanahu wa ta'ala finn dir nou dan Koran, "Wa wassayna al-insana biwalidayhi ihsanan." Allah finn konsey bann zanfan vizavi zot paran ki nou azir bien. E azir bien, ena, vedir, pli fason pli tigit ziska pli boukou. E Allah subhanahu wa ta'ala finn dir nou, "Wa la taqul lahuma uff", napa dir zot enn ouf. "Wa sahibhuma fid dunya ma'rufa." Akonpagn zot dan sa dunya la, dan tou kiksoz ki bon. Res avek zot. "Wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilm." Si arive bann paran la ordonn zot pou fer dezobeisans, pou fer shirk, et cetera, fala tuti'huma. Pa obeir zot, me res bien avek zot. An retour, frer e ser an Islam, li pa enn kondision sa, pou mo azir bien avek mo mama, papa, fodre mo mama, papa azir bien avek mwa. Donk sa, se pena, sa ekwasion la pena dan Lislam. Allah selman finn dir nou azir bien. An retour, si paran la pa pe azir bien anver nou, li, li pou responsab devan Allah. Allah pou ziz li pou sa. Mo bizin azir bien anver mo mama, mo papa. An retour, si mo mama, papa pe azir bien ar mwa, alhamdulillah. Me si zot pe mal azir anver mwa, malgre ki mo pe azir bien anver zot, mo responsabilite, mo pou al rann mo kont devan Allah, zot, zot fason zot fer, Allah, zot pou al rann zot kont. Se sa ki nou kapav konsey ou, kontign azir bien avek ou mama, papa. Kontign fer sa ki bizin fer. Tank li pa pe met lapolis ar ou pou pa vinn kot li. Kontign donn ou, vedir, desarz ou responsabilite e fer ou misie osi konpran, sa se lalwa Allah. Ki kantite rekonesans mo mama ena, mo papa anver mwa, sa li pa konsern mwa. Mwa, mo bizin kontign azir bien. E demin osi, ou pou ena zanfan, ou zanfan osi parey, ou pou azir bien anver ou, ou pou azir bien, kouma ou fer, Allah subhanahu wa ta'ala pou fer ou gagn bon zanfan parey. Alor donk, ou kontign azir bien, leres kit dan lame Allah subhanahu wa ta'ala. Pa retourn lemal par lemal. Fodre pa nou retourn lemal par lemal. Nou fer dua ki Allah subhanahu wa ta'ala sanz ou papa. Si ou kapav fer enn imam koz avek li, tan mie. Si li pou konpran, sirtou ou pe dir ou papa li enn vie dimoun, si enn imam pou koz avek li, li pou konpran, alhamdulillah, me mem si li pa'nn konpran, si ou finn fer dimoun koz avek li, li pa'nn konpran, me ou kontign azir kouma enn bon zanfan, inshallah. E sa, Allah pou rekonpans ou pou sela. Kestion swivan. Enn tre long kestion ankor, so rezime. Mo mama finn mor e nou a trwa ser, mo mem pli lene, e mo de ser e mo papa finn exklir mwa depi lafami. Zot pa donn mwa okenn detay, mo pa kone osi ki zot pe fer avek larzan mo mama dan labank. Pourtan, mo finn kontribie 10 000 roupi pou diri e 10 000 roupi osi mo finn donn diri pou katam. Me zot pretann ki mo pa finn donn nanye. Zot pe salir mo limaz dan lafami e zot pe fer krwar ki mo vinn lager avek mo papa, e ki enn mansonz, de lapar de nou ser Zinat. Alor, lamem soz ki nou pou dir, ser an Islam, vizavi nou mama, papa, vizavi nou bann fami, Allah subhanahu wa ta'ala finn montre nou pou gard bon relasion. Alor donk, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn montre nou pou gard bon relasion. Dan Koran osi finn dir nou gard bon relasion. Pa atann nanye an retour. Si ou enn gran ser, ou azir bien dan lafami, ou pran prekosion ki ou pa les dimoun met sarz lor ou. Tank ou kapav, si enn dimoun pe dir ou, pe akiz ou, ou demanti li, ou montre ou inosans, sa se ou drwa, parski ou loner li sakre, me pa retourn lemal par lemal. Si ou bann ser pa anvi frekant ou, si ou papa pa anvi frekant ou, sa se zot kont ki zot pou al rande devan Allah, me ou kontign azir bien. Pa retourn lemal par lemal, samem ki mo kapav dir ou. Kestion swivan. Salam aleykoum. Swit a bann malantandi, mo mama inn dir mwa, mo madam aret vinn kot li. me mwa e mo bann zanfan kapav vini. Mo madam panse pe pran so drwa kan pe ordonn li ensi, parski pe pa kas so fami, pa separ li ek so zanfan. Li bizin atann dan loto kan mwa e mo bann zanfan pe al get mo mama. Ki ou konsey mwa lor la? Kouma mo pou fer enn zistis e balans? Mo mama pa oule tann parle de mo madam, so version, li selman ekout enn lot version andeor. Seki finn dir la, seki finn dir li. Dapre Lislam, eski li vre ki mo madam pe et prive de so drwa? Konsey mwa. Alor, ou devwar, se ke rezon pou lakel ou mama pe azir koumsa avek ou madam, bizin konn larezon ki fer, ki motif deryer la, ki'nn arive. Toudabor, ou bizin rezoud sa problem la. Rezoud sa problem la, si ou papa, si ou mama, si ou madam an tor, alor li bizin rekonet so tor e repantir e osi demann exkiz. Si ou madam pa an tor, alor donk, ou bizin fer ou mama konpran. Dimoun bizin vinn fer ou mama konpran, enn tiers personn, enn imam oubien kelkenn ki ena konesans, montre linosans, prouv linosans de ou madam, e apartir de la, ou mama pa gagn drwa azir koumsa. Me apartir de la, si ou mama finn kontign persiste pou mal azir, alor ou bizin pran sarz, pran lintere ou madam. Ou pa gagn drwa fer neutral. Si ou kone ou mama, ou madam, li an rezon, ou pa kapav, akoz selman pou gard bon relasion avek ou mama, ou kontign donn li koudme pou dir ou madam an tor, oubien ou gard silans. Par exanp, ou mama pe koze anplis lor ou madam, e pe montre ki ou madam enn move dimoun, ou res trankil. Ou pa gagn drwa res trankil. Ou bizin defann loner de ou madam dan enn bon fason. Si ou mama pe dir li enn mantez, li enn volez, oubien pe inport ki li pe dir li, ou bizin dir li, "Non, ma, sa ki ou pe dir la, li pa vre." Sa ou bizin fer. Ou pa gagn drwa gard silans. Me pa azir mal avek ou mama. Sa se premie parti. Deziem parti, si ou mama par so mesanste dan li, li pa pe le ki ou madam vinn devan so laport, me li le ki ou madam res dan loto, pran so bann ti zanfan vinn gete. Me pena pou fer sa. Ou madam pa neseser ki bizin vinn atann devan laport, vinn imilie li devan laport. Parfwa, ou amenn ou bann zanfan get ou mama. Parfwa, parfwa. Alor, dan enn fason kot pa sak fwa ki madam la, ou mama pe bizin ti zanfan la, ou vinn get li, non? Madam la, li gagn drwa, vedir, li osi, fer demontre so drwa, so lotorite. Ou madam ena lotorite lor so zanfan. Se pa ou mama ki ena lotorite lor so zanfan. Ou madam ena lotorite lor so zanfan. Savedir, madam la, li, kan li bizin les so bann zanfan al get zot dadi, li bizin lese, me se pa kan dadi la oule. Se pa kan dadi la oule. Parski si ou konn lintansion dadi la, li pe rod fer enn fason kot la, fristre madam la. Savedir, li ena kontrol lor sa bann ti zanfan la. Fodre pa ou permet sa. Ou fer bann ti zanfan la vinn get so dadi kan madam la, vedir, swazir zour. Enn fwa par semenn, ki zour, se madam la ki pou swazir. Ou madam ki pou swazir. Si tou le semenn ou amenn li enn fwa, se madam la ki pou swazir ki zour. La, dan sa fason la, ou onor ou madam, ou pa'nn priv ou mama de get so bann ti zanfan, me osi, kan ou mama pe koz move lor ou madam, ou defann li dan enn fason kot ou toultan lazistis. Ou protez ou madam so loner, tan ki ou madam li inosan. Kestion swivan. Salam aleykoum, inshallah, mo pou gagn zanfan biento, inshallah, amin. E mo gagn enn tigit traka, e ou kapav explik mwa an detay ki bann ritiel ki mo bizin fer depi premie zour ziska setiem zour. Par exanp, mo'nn tande ke bizin fer zanfan, vedir gout enn tigit, enn mixtir de, enn melanz de dat e dimiel, ki zot apel sa tahnik, e osi donn azan, et cetera, de lapar de nou ser Ummu Inaya. Kan enn zanfan li finn pran nesans, toudabor, premie kiksoz ki nou bizin fer, nou bizin remersie Allah. Nou remersie Allah ke sa zanfan la finn pran nesans, pardon, e osi nou remersie Allah ki sa mama la, vedir so lavi sin e sof. Sa premie kiksoz, rekonesans anver Allah. Dezieman, sa ki adab ki nou bizin fer, rekonesans anver le medsin. La yashkurullah man la yashkurun nas. Nou pa finn remersie Allah si nou pa montre rekonesans vizavi dimoun. Parski Allah, li, li pa pou desann pou, vedir pou donn nou kiksoz, li amenn bann dimoun dan nou dispozision. Alor sa medsin la, li finn fer so zefor, nou remersie li. Answit, frer an Islam, sa ki nou kapav fer, ser an Islam, nou fer, toudabor, nou sers proteksion avek Allah pou sa zanfan la. Sirtou kont lizie, move zey, et cetera. Nou sers proteksion, nou demann Allah proteksion pou sa zanfan la, sirtou dan sa lepok ki nou pe viv. Ena boukou dimoun, zot ignoran, zot pa kone kouma pou reazir kan zot trouv enn zanfan. Ena ris leker, ena koz bann koze. Alor nou sers proteksion avek Allah pou sa zanfan la. Answit, nou fer tahnik. Tahnik, se kwa? Se pa enn melanz de dat e dimiel. Plito, se dat. Papa la, li pran dat, li pran enn tam, li met dan so labous, e li kraz li bien, ziska ki li finn vinn enn zi. Ekoute bien, nou koz zi, nou pa'nn koz enn morso tam. Li kraz li dan so labous, li mas li korekteman, ziska ki li finn vinn enn zi. Lerla, li pran sa zi la avek so ledwa, li tous li dan labous sa ti bebe la. Li tous li dan labous sa ti bebe la. Sa, se enn prinsip di Profet sallallahu alayhi wa sallam. Answit, lor setiem zour, li ena pou raz latet zanfan la, fi e garson bizin raz so latet. Dezieman, li tir sadaqa, vedir sa pwa de sa seve la, an form de silver. Konbien gram li ete an form de silver, li konverti li an roupi, e li donn sa sadaqa enn dimoun pov. Lerla, li fer so aqiqa. Aqiqa vedir koup enn bouk, enn mouton, pou enn garson de, pou enn tifi enn. Li koup sa lor setiem zour, si posib. E si enn garson, li fer sirkonsizion lor setiem zour, e lor setiem zour, li donn li so nom. Li donn sa tifi la so nom e so garson la so nom. Si li pa'nn kapav fer sirkonsizion lor setiem zour, o pli vit posib, deki li gagn premie lokazion, lamem soz pou aqiqa, si li pa'nn kapav koup enn mouton oubien enn kabri, oubien enn bouk dan sa zour la, alor donk, premie moman ki li kapav, li fer li. Vwala bann sunna ki nou fer kan nou gagn enn nouvone dan nou lamezon. Kestion swivan. Salam aleykoum, Imam. Eski nou gagn drwa ranplas sunnat Maghrib lelandime, ler Zohar? Pandan konbien letan, pandan konbien laps de tan nou gagn drwa ranplas sunna ratiba? Donn enn explikasion lor la. Alor, konsernan ranplas sunna ratiba, ena diverzans ant bann oulama, vedir konsernan bann sunna ki pa finn mansione ranplase. Alor, par rapor a lopinion de bann Hanafi e lopinion de bann Maliki, pou zot, ranplas sunna, li konsern selman sunnat Fajar. Sunnat Fajar, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam ti pe ranplase. Alor donk, pou zot, gagn drwa ranplas sunnat Fajar. Me apar sunnat Fajar, si enn dimoun finn rat ninport ki sunna, pena ranplase. Me lopinion de Imam Shafi'i, lopinion de Imam Ahmad, le 12 sunna ratiba, de sunnat Fajar, Zohar, Asar, Maghrib e Isha. Alor donk, plito Maghrib e Isha, alor sa bann sunnat la gagn drwa ranplase. Gagn drwa ranplase. Alor lopinion pli otantik, se ke nou gagn drwa ranplas nou sunna. Parski Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn ranplas sunnat Fajar, me osi sunnat Zohar, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Alor donk, ti pe fer, kouma Aisha radiyallahu anha, li dir, كان إذا لم يصل أربعا قبل الظهر, le Profet sallallahu alayhi wa sallam, kan li pa ti pe kapav fer kat rakat sunnat Zohar, صلاهن بعدها, li ti pe fer li apre. Ena lezot riwayat, li ti pe fer li apre salat Asar, li ti pe ranplas sunnat Zohar ler Asar. Savedir, gagn drwa ranplas sunna, me selman ki kantite letan, so reper se enn lot hadith, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, من نام عن صلاة أو نسيها, selwi ki pa finn resi fer salat parski li finn oubliye, li dormi par exanp, oubien li finn oubliye, فليصلها إذا ذكرها. Ki li fer li kan li rapel. Alor, bazan lor la, si enn dimoun finn rat enn sunna, alor, kouma li gagn premie letan, premie lokazion pou fer li, kouma li imazinn li oubien li gagn premie lokazion, li bizin fer li. Me si enn dimoun, li finn rat sunnat Zohar, li gagn tou so letan a sa zour la pou fer, li pa'nn fer li. Lelandime, eski li ranplase? Non, vedir, bazan lor sa hadis la, vedir li finn les bann letan ale. Savedir nou pa kapav, lindi nou finn rat sunnat Zohar, par exanp, lerla, mo dir non, be la, sa semenn la, mo pa lib, semenn prosenn, mo pou ranplas li. Non, li pa koumsa. Se ke kan ou finn rat enn sunna, premie okazion ki ou gagn li, ou bizin ranplas li. Premie okazion ki ou gagne, premie letan ki ou gagn li, ou fer li. Si sa letan la finn sote, finn ale, lerla, li pena okenn prev ke nou kapav ranplas li. Savedir sa ki ena dan hadis, premie okazion ki nou gagne, se sa ki permisib pou nou ranplas sunna, inshallah. Kestion swivan. Salam aleykoum, Sheikh. Mo finn pas pou enn video ki bann Ahbash dan Moris ti fer kot ti pe refit akida bann tawhid. Ladan, li dir ki Sheikh Bin Baz, li dir ki Allah ena lonbraz. E Uthaymin, Sheikh Uthaymin finn atribie, vedir atribi bashariya, atribi dimoun, a Allah. Mo kone ki sandout fos seki finn dir. E kan momem mo pe rod explikasion lor la pou mo klarifie mo dout lor sa bann alim la. Alor, vedir, sipozeman enn kestion ki sa frer la finn reponn mwa, finn demande. Nou konn Sheikh Bin Baz, se enn gran savan, Sheikh Uthaymin, se enn gran savan, toulede finn mor, rahimahumullah. Allah fer mizerikord lor sa de gran savan. Sete bann gran savan, me tou dimoun se imin. E personelman, mo pa krwar dan enn relizion ki baz lor lopinion savan. Relizion de Lislam, se Koran ek Sunna. Bann savan, se bann gid ki eklersi nou, eklersi nou, ed nou pou nou konpran larelizion. Me larelizion, se pa parol savan. Larelizion, se parol Allah e parol so profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Alor, me selman, pena okenn dout ke sa se bann akizasion. Zame Sheikh Bin Baz finn dir ke Allah ena lonbraz, e zame Sheikh Uthaymin finn konpar insan avek Allah. Allah enn lot kiksoz, Allah kreater, nou, nou kreatir. E Allah subhanahu wa ta'ala, so bann atribi, zame li konparab avek dimoun, parski Koran li kler lor la. Laysa kamithlihi shay. Pena personn ki resanble Allah. Me selman Allah ena bann atribi. Wa huwa as-sami', Allah li trouve. Wal basir, Allah li tande. Allah li etabli lor so tronn. Allah li pou vini. Allah li marse, kouma ena dan Koran. Allah subhanahu wa ta'ala, li koze. Allah subhanahu wa ta'ala, nou pou trouv li le zour di Qiyama. Sa ki ena dan Koran, nou konfirme. Sa ki ena dan hadith, nou konfirme. Sa ki kiksoz ki pena dan Koran, nou res trankil, nou pa dir nanye. Kiksoz ki ena inperfeksion, nou pa atribie sa a Allah. Savedir nou koz sa ki ena dan Koran, nou pa rezet sa ki ena dan Koran. Savedir ena de lextrem. Ena lextrem bann dimoun ki invant bann zistwar lor Allah. Zot donn Allah bann atribi ki pena dan Koran e pena dan hadith. Sa, nou pa dakor avek sa. Ena bann lezot lextrem, bann dimoun ki demanti sa ki Allah finn dir dan Koran ek finn dir dan hadith. Sa osi, nou pa dakor avek sa. Nou konfirm sa ki Allah finn dir konsernan limem dan Koran, e nou konfirm sa ki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn koz apropo so kreater, apropo Allah. Alor donk, koumsa ki nou konpran larelizion. Kestion swivan. Mwa enn madam marye ki pena okenn rant, mo papa ti donn mwa enn som larzan kado, e li dir, rekomann mwa pou aste enn terin, e ti rekomann mwa pou aste enn terin avek sa larzan la. Me mo lib pou fer sa ki mo anvi ar li. Mo misie deza propriyeter nou lakaz e nou pena okenn irzans pou aste enn terin. Sa lane la, alhamdulillah, mo misie ek mwa pe gagn lokazion pou al fer Hajj. Larzan ki mo papa inn donn mwa la, li sifizan pou kouver tou depans. Mo misie si deza ena so larzan pou Hajj. Mo misie ti ena lintansion pou pey mwa, pou mwa. Me avek pri Hajj ki inn monte, ena zis pou li. Eski li obligatwar ki mo al fer Hajj? Si sa larzan ki dan ou posesion ou papa finn donn ou la, alor li enn gro som, vedir li sifi pou fer Hajj, alor sa larzan la, li avek ou, savedir ou ena lemwayin. Si sa larzan la, par exanp, ou papa finn donn ou, dizon par exanp, 500 000. Ou misie ti prepar 300 000, 150 000 pou ou, 150 000 pou li pou al fer Hajj. Me la, kont tout atant, alor, donk, Hajj pa kone kouma li vinn 300 000. Donk, savedir ke so bidze ki li finn prepare pa sifi pou ki li pey pou fer Hajj. Me selman, d'enn kote, ou ena larzan ki ou paran finn donn ou. Eski Hajj finn obligatwar lor ou? Wi, Hajj finn obligatwar lor ou parski ou ena larzan. Savedir sa larzan ki dan ou posesion ki ou papa finn donn ou la, fer Hajj vinn obligatwar lor ou. Savedir dan ou ka, ou bizin fer Hajj ansam avek ou misie, inshallah. Kestion swivan. Assalamu alaikum. Please, mo bizin enn repons irzan. 2 an a swiv, mo'nn gagn bebe e mo ti ena enn lide pou pran enn poz. E petet apre 3, 4 an, mo pou regagn bebe vi ki mo fizikman extra fatige. Mo ti anvi kone si an Islam, li permet fer fetis la ale akoz sa rezon la. Mo ena enn explikasion lor Fatwa Series, ou kapav rod li, enn explikasion spesifik konsernan kontrasepsion. Alor, ou pou gagn tou le detay ladan, me an bref, sa ki mo dir ou, si sa fetis la finn fini travers, premierman, bizin enn dimoun konfirme ou parol, non, enn medsin, konfirme ke ou sitiasion, li pa, vedir, apropriye ki ou regagn zanfan ankor. Parski ou lasante, li pa kapav fer gagn zanfan, fizikman, ou vedir, ou pa fit pou kapav gagn zanfan. Alor, ou si ou pe konfirm sa, ou medsin osi kapav pe donn enn rekomandasion. Lerla sa, ou anvwat fami selman le premie mwa. Alor, donk, si ou anvwat fami le premie mwa, wi, ou kapav, vedir, fer sa, vedir, anbriyo la, vedir, li ale. Li dan staz de anbriyo, li pa ankor vinn fetis. Me fetis vedir apre 2 mwa plis. Si apre 2 mwa plis, la ou pa gagn drwa fer, vedir legalman mem, ou pa pou kapav fer li ale. Legalman mem, ou pa pou kapav fer li ale, donk nou pa kapav koz lor la. Savedir si le premie mwa, alor donk kapav fer li ale. Parski li ankor staz de anbriyo. Me apartir 2 mwa a monte, la, vedir legalman parlan, pena okenn medsin pou rod fer sa pou ou. Donk la, ou pou bizin pran pasians. Alor donk, li depann ki ou pe koze par fetis. Eski ou pe koz anbriyo, ou pe koz fetis, li fini vinn form zanfan? Si li finn fini vinn form zanfan, teknikman parlan, islamikman parlan, tank pa ankor ariv 4 mwa, gagn drwa fer avortman. Ou retourn lor explikasion ki nou donn ou dan sa video ki mo'nn fer la. Me legalman parlan, dapre lalwa Moris, pa gagn drwa, eksepte kan ena lavi lamor an ze. Alor donk, dan sa ka la, si ou pe koz fetis apre 2 mwa, 3 mwa, be la ou pa pou kapav dan okenn fason. Me si ou pe koz le premie mwa, wi, ou kapav fer li ale, islamikman parlan. Kestion swivan. Mo ti anvi gagn ou lopinion lor enn sekt ki apel Mouridiya, zot dorizinn Senegal. Sa sekt la ena boukou inovasion e zot dir ki zot swiv le soufism. Ki ou panse lor la? Le soufism, nou ena de interpretasion. Soufism, swa ki nou interpret li, vedir bann dimoun ki, vedir, konsantre boukou lor spiritialite, lor pirifikasion de lam. Alor donk, osi lontan sa lide la, li kadre avek Koran ek Sunna. Savedir, enn mizilman, li pirifie so lam par pratik bann akt dadorasion. Li fer boukou tahajjud, li fer boukou sunna, nafil, li gard roza lindi, zedi. Alor, donk, li lir Koran, vedir, lematin, leswar, li ordonn lebien, li anpes lemal. Bann dimoun ki koumsa, li kontrol so lalang, e so lalang, li pas so letan dan fer zikrullah, par fer eloz Allah. Dan sa signifikasion la, tou dimoun bizin, vedir, travay ver sa direksion la. Tou dimoun bizin ena sa, fer zefor pou ariv enn nivo spiritialite parey. Me si ou pe koz soufism, vedir bann dimoun ki krwar ke li bizin deles lemond materyel. Li aret travay, li aret pran so madam kont, li aret pran so zanfan kont, li res dan masjid, li res fer tasbih, li res fer namaz, li pa pran kont so responsabilite materyel, e answit li invant bann aksion ki pa exist dan larelizion. Li invant bann form de ibadat ki pena, li pratik enn lislam ki pa finn ansegne par Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, sa pena nanye a fer avek lislam. Savedir, li depann ki nou pe konpran par soufism. Par rapor a sa ki ou finn dir mwa, Mouridiya, se enn group de personn ki pe atribie zot a lislam, me selman zot ideolozi, zot pratik e zot krwayans, mazoriterman, an grann parti, pena nanye a fer avek lislam. Ni li baz lor Koran, ni li baz lor lansegnman Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Alor, pe inport kisannla, ki enn dimoun ki li pe dir ou li pe pratik larelizion lislam, me selman zot parol, zot aksion, zot krwayans, li pa kadre avek lansegnman Koran e lansegnman di Profet sallallahu alayhi wa sallam, se pa bann dimoun ki pe pratik lislam, li zot andeor pratik de lislam. Alor donk, sa sekt de Mouridiya ki trouv dan Senegal, e zot lider se Amadou Bamba. Alor donk, tousala, se bann dimoun ki zot krwayans, zot pratik, li andeor prinsip de lislam. Kestion swivan. Salam aleykoum, eski gagn drwa pran lasirans medikal de lapar de nou frer Mohammad Fayaz? Alor, la osi nou finn koz an detay, nou finn deza koz an detay konsernan lasirans, me ou kapav retourn ver Fatwa Series, sertenn bann kestion ki nou finn gagne. Alor, personelman, li depann. An bref, nou pou dir ou, si konpagni ki ou travay pe inpoz lor ou enn lasirans medikal, ou pena swa, de tout fason, lerla sa ki ou fer, ou gete enn kout komie kontribision ki ou konpagni pe fer a sa konpagni de lasirans la. Si par exanp 5000 roupi par lane, alor donk sa, pandan 10 an, li fer 50 000 roupi. Arive o bout de 10 an oubien o bout de 5 an, ou finn gagn enn problem medikal, lerla inn kouver par lasirans. Sa problem medikal la, vedir so depans inn kout, par exanp, dizon nou dir, 20 000 roupi. Alor, o bout de 5 an, ou finn kontribie 25 000 roupi. Ou kapav benefisie, parski ou kontribision li plis ki sa depans. Me si o bout de 5 an, ou finn fer enn problem, ou finn gagn enn problem medikal ki so kou li, li 100 000 roupi. Me ou kontribision lasirans, se selman 50 000 roupi, 25 000 roupi. Ou gagn drwa benefisie ziska lasom ki ou finn kontribie, me lasom adisionel ki ou finn gagne, alor ou bizin retourn li an sadaqa. Savedir lasirans la pou kouver ou, li pou fini pey depans la, li pou fini pey li lopital, li pou fini pey li klinik. Me selman ou bizin kone kan li finn pey sa 100 000 roupi la dan klinik, alor ou ena enn det lor ou latet ki ou bizin retourn sa, vedir sadaqa pa pou ou sa. 50 000 roupi ki ou finn kontribie li pou ou, e 50 000 roupi adisionel la, lerla ou bizin retourn sa sadaqa, tou le mwa ou refund sa dan sadaqa, parski se larzan ki ou pa gagn drwa pran. Kestion swivan. Assalamu alaikum. Mo ti anvi kone si enn dimoun ena lemwayin pou al fer Umrah, eski li kapav? Parski li bizin al fer Hajj, li bizin al fer Hajj. Mo pa tro konpran kestion la. Sa ki mo panse ou pe rod dir, enn dimoun ena enn larzan, eski li fer Umrah oubien li fer Hajj? Mo panse sa ki ou pe rod dir. Si ou ena enn som larzan, e ou kapav avek sa larzan la fer Umrah oubien fer Hajj. Kestion ki se poz, eski ou deza fer Hajj? Si ou pa finn deza fer Hajj, ou bizin fer Hajj. Alor, anplas ou al fer Umrah, ou al fer Hajj, parski dan Hajj la mem ou kapav fer Umrah. Alor donk, ou al fer Hajj avek sa larzan. Kestion swivan. Kisannla finn konstrir Masjid Al-Aqsa? Se djinn, anz ou insan? De lapar de nou frer Wazed Gaming. Alor, pena okenn hadis ki finn mansionn kisannla finn konstrir Masjid Al-Aqsa. Me hadis Bukhari ek Muslim, ki raporte par Abu Dharr radiyallahu anhu, li dir, "Qultu ya Rasulallah," mo finn demande, "Ya Rasulallah, o Mesaze d'Allah sallallahu alayhi wa sallam, ayyu masjidin wudi'a fil ard awwal?" Ki premie masjid ki finn konstrir lor later? Qal, Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, "Al-Masjidul Haram." Se Masjid Haram, vedir Kaaba. Qultu thumma ay, answit mo finn dir, be ki masjid apre? Lerla Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam finn dir, qal, "Al-Masjidul Aqsa," se Masjid Al-Aqsa. Qultu kam baynahuma? Alor, ant sa de konstriksion la, komie letan finn ena, vedir enn laps de tan ant sa de la? Apre konstriksion Kaaba, komie tan finn pase, lerla finn konstrir Baytul Muqaddas? Le Profet sallallahu alayhi wa sallam dir, "Arba'una sana," 40 an. Alor donk, si premie masjid ki finn konstrir se Kaaba, 40 an apre, finn konstrir, vedir Masjid Al-Aqsa. Savedir, premie masjid ki finn konstrir lor later, posibleman, ena de posibilite. Swa anz, kapav djinn, kapav Adam alayhis salam. Nou pena okenn prev exak. Savedir, 40 an apre, si lor later, sete Adam alayhis salam ki ti la. Savedir, nou pena okenn prev direk, li kapav bann anz finn konstrir Kaaba e finn konstrir Masjid Al-Aqsa, li kapav Adam alayhis salam. E par rapor a parol ki komin parmi dimoun, ke Ibrahim alayhis salam finn konstrir Kaaba, e Suleyman alayhis salam finn konstrir Baytul Muqaddas. Li pa neseserman fo. Sa plito se renovasion. Parski kan Allah subhanahu wa ta'ala finn donn lord Ibrahim alayhis salam, vedir ki li konstrir Kaaba, isi vedir renove, rekonstrir li. Petet, vedir apre tou se tan, Kaaba finn, vedir finn detrir. Alor, Ibrahim alayhis salam finn rekonstrir li. Me li pa lorizinn de la konstriksion Kaaba. Lamem soz pou Masjid Al-Aqsa. Masjid Al-Aqsa, depi so kreasion, so konstriksion, apre petet Masjid Al-Aqsa finn detrir, apre komie milie dane, posibleman Ibrahim alayhis salam oubien Suleyman alayhis salam, pena okenn prev direk ke sa de la, enn ant le de finn rekonstrir, vedir Masjid Al-Aqsa. Allah konn plis. Par sela, nou dir zot, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.